Oh! Non, fais plus de course, ça fait pas loin. Ça va? J'avais une vidéo. On le vite à la télé du bon côté. Allez, on nous passe devant. Passe d'avant. Mais changez les deux. Voilà. Et vas-y. Là. Et après tu pompes. Comment ça fait que ça fait monter le bouchon? Et après. C'est un bon encore. Bah, tiens. Ah,